Tout ce que nous voulons, nous l'obtiendrons. Partie 10 sur 12, dans Entre maître et disciple, prononcé en anglais, au latin ou vietnamien et chinois, le 10 décembre 2017, à Sihu, Taïwan, aussi appelé Formose. Đêm qua ta mơ chăn gối hiền hòa, trầm thoáng hương đưa ngày đó mặn mà. Yeah. 我打坐的时候，看光的时候，一开始就是黑的，然后慢慢都好像天亮了。嗯。到一个点都是亮的，但是这个亮我受不了，这个亮非常非常。太亮是不是？对，太亮，而且很强烈。哦，知道了。这个让我受不了。受不了，你就停一下，练武器哈，休息一下。OK，我们身体那个气爆啊。 还有脑袋啊，是好久没有用了。OK，他受不了那种灵气啊。OK，是你休息一下就好了。OK，看起来好好好好的啊，没病没有死啊。<笑>你们奇怪啊，业障不怕就怕光哎，好几个讲过了有没有？那何必来呢？我这个叫什么？这个方法就是要那边的光，那边的阴有没有？知道很清楚。 怕就不要来了，嗯，麻烦人家。光啊，阴就是我们的本性的了。OK，见心了，这样你见心，看到月亮越好啊。嗯，但是自己要求一直对着那个光，但是好像自己头脑烧掉那种感觉。有烧了吗？哦，冒烟起来了啊！哎呀。 你这个头脑这么快就消了，那看有没有冒烟？啊，真正的黑黑黑那个有没有？那是头发的，我没看到什么烟。怕你就停一下嘛 ，OK？ 那慢慢来，这个身体要训练。其实我们修行是那边的，不过这个身体也要训练，不然他受不了，真的是这样。师父讲过了嘛。 最近嘛，这几年这三四五年以来嘛，懂不懂？我一次提高嘛，有时候自己也受不了啊，跳出去了，自己会跳，自动跳的，因为太强烈了，懂不懂？没办法做得下去。那没关系，你休息吧 ，OK？ 谢谢师父，喝一杯茶什么，吃一个饼干，再来，谁怕谁？OK。 还有一个问题，师父，哎，说。 我从小如果做梦，再过一段时间会发生。嗯，你有预言感，嗯，预言以前呢，看到还没有发生就看到了，预言是不是？啊，预感，预感呢、啊、？OK， <好>然后就是比如说，我从小做梦地震，就在一段时间地震，嗯，后来我还没结婚之前。 就做梦结婚，后来结婚，真的结婚。<笑>这个不要做梦了，<笑>自己会成的，是吗？你看他们都是没有做任何结婚的梦，他们也觉得很清楚。<笑>后来那个我的太太怀孕了，嗯，这个也有做梦看过是吗？不是，有一位老太太，在我梦里有一位老太太说，这个孩子会死。 会死的，真的死的。嗯，了解。嗯，这个我。I'm sorry。我非常害怕。对不起，对不起，还很年轻呢，会有了，还会再有。OK。不怕，不怕。I'm so sorry。我真的害怕。为什么怕？这个梦啊。这个哪一个梦？那个小孩的梦是吗？不是，我这个预感，我感到害怕。不用了，不用怕。 OK， 不用怕。 对不起，小孩子啊，还很年轻嘛，你还年轻，还会再生的啊，不，这个不要怕，他命是这样而已嘛 ，OK 呀，他命是这样而已，有一些我们见他一点嘛，他只能回来呀、啊、几天或是几个小时，就是几年呢，拿到他那个我们见他的东西，他就走了，了解吗？哎。 就不用太伤心了 ，OK？ 但是有没有办法去掉这个预感？不用了，不用。
你多修行就不要对他很骄傲，或是不要靠他，就没事了。OK， 嗯 ，OK， 这种就是以前你有一点神通嘛，嗯，生出来就会有，会带来的。有一些人没有办法带来，他自己前世的修行的过程有一些能，哎，所以你看像释迦牟尼佛有很多徒弟嘛，有没有？有时候有一些就有神通了。不是佛教他像目前连他自己会有神通嘛，因为他就是这样啊，前世有啊，不是他那种喝迷魂药不多了，所以还记得是像你那个样子，大概还没喝太多了，大概那辈子快没了嘛，然后就给他了，我说这两滴而已啊，那个管教的管的人没看了，认为还有很多，他也没有讲啊。师父了，因为回来来的世界就接别人的身体嘛，没有喝那个迷魂药，所以才很多事情才能够知道，不然的话多数的名师不知道任何的，连预感也没有，因为跟人家一样的话就不知道了。灵魂会知道，别人会知道，他徒弟都会知道，他自己不会知道，嗯，所以不是每一位，其实名字也不是每一位都知道跟佛一样那样 ，OK 哈，呀、yeah. ，我也很对不起你了啊。既然我们知道是有时候是冤家或是债主了，不过还是我们的小孩，我们分不出来谁是谁了，还是很疼他了。所以他死亡当然很痛苦，我知道我狗死亡的时候我非常痛苦，何况自己小孩子自己今生出来，懂吗？而且只有第一个或是唯一的一个都更痛苦。嗯 ，I'm sorry， 对不起。好，那个你慢慢修行，也许会有更高的那预感了。OK， 更高的预感的话，就不会做梦才知道的，而且会更肯定的。不过也好，你有预感也好，因为有时候如果快碰到什么坏人或是灾难的话，人家先告诉你，你要防备心也好啊，师父也会有预感了。我也不理他了。好好我就 OK， 不好我就也 OK 了。下一个，哎，大陆没问了，越南人要问吗？我是 Westerners want to ask here. Hi Master.Hi. May I speak question in English, Master? Sure, sure. I'm happy. Thank you, Master. I speak better English than many Chinese dialects. Yeah, I try my best. Yeah. Master, normally when I do the Quan Yin, I can see a vision like a sky. Mm-hmm. And in the middle of the sky, I can see a circle full of light.Few days ago, when I was here in this Siho Center, I see that vision again. Mm-hmm. But in front of the circle, I can see someone in front like a girl in front of the circle. Mm-hmm. Master said that, you know, when we do the Quan Yin, normally we should pay attention to the sound, not of to course, the light. Of course. But that vision comes to me very often, so mm-hmm. I would like to ask Master, should I pay more attention on the sound?And ignore that vision? Yeah, yeah. Just whatever comes, it doesn't matter. It's okay. As long as it doesn't harm you. Mm-hmm. Of course, when we concentrate, yeah, even during the sound meditation, we also see things, see light and visions. It's okay. Yeah. Thank you, Master. It's no harm, no harm. Yeah. If it's pleasant to you, you can watch. But no need, okay? Next one.Âu Lạc, mấy đồng chí có muốn hỏi gì không? over there, behind there, first. Sure. 师傅，我有三个问题。第一个问题是替一个师姐问的，她是耳聋，可以印心吗？可以，可以。第二个问题，我想问一下，我这一世的定业中有没有再婚生孩子这一条 ？I don't understand. 再婚再婚再婚生孩子。再婚生孩子，为什么不能呢？
因为我离婚两年了，然后现在对这个婚姻和生孩子比较恐怖。那就不要做结啊。那，就是我不知道，就是定业中如果有这一条，我要是逃跑了的话，我还能倾覆这一世的定业吗？你如果恋爱的话，你就结吧。你喜欢你就结了，这个我不能替你决定啊。哦，那我就选择逃，逃就逃 ，OK， 就不用问了，不想那些结婚的事情了。嗯，你要分心了 ，OK？ 你们真奇怪啊！哎，常常有人问我：“哦，师傅，如果我早认识师傅，我就不会结婚的，我会跟着你。”然后，那另外一些认识师傅以后了，还是结婚很清楚，然后有问题就跟我说：“哎呀，如果早知道婚姻这么复杂，我就会跟着师傅。”都是这样。你要结就结了 ，OK， 试看看嘛，碰碰看，OK， 已经结了一次了，不够吗？够了，够了，够了，那就何必问呢？你自己选择吧 ，OK。第三个问题是我是这个月初刚印心的，然后印心之前有一些体验是师父给我的一些体验，但是印心的时候，我当时就是可能是因为感冒了，然后就是总是咳嗽，然后流眼泪这种的，现在。一个礼拜过去了，我听不见声音，我也看不见光。那个我在想，会不会在印心的时候咳嗽，然后影响印心效果呢？啊，也许会有，因为你分心嘛，啊，你分心，你怕打扰别人啊，等等，就注意力不集中。那你在这边的话，要多专心 ，OK？ 哦，你就没事了。等一下我帮你们念五七哈，嗯。啊，谢谢。好像拿到那个大家乐一样。OK， 还有人吗？有师傅。谁？con nói Âu Lạc。哪里？rồi đứng đứng lên coi。师傅 con đây。啊 OK rồi。trong năm nay đây là lần thứ ba con tới Tây Hồ á. lần đầu tiên con tới vào cuối tháng 3 đầu tháng 4 khi mà con tới đây có những cái tư tưởng phủ định không có tốt nhưng mà con dùng cái ý chí rất là mạnh mẽ con bảo con tới đây để thiền định để nâng cao về tâm linh để hội nhập mấy những cái Bồ Tát ở đây để mà thăng tiến về tâm linh thì trong vòng một ngày đến ngày hôm sau thì con đã bình an hơn thì con cảm giác là cái tâm linh của con rất là thăng tiến con biết rằng lực lượng âm nó xúi vậy như vậy nhưng mà con dùng một cái khẳng định rất là mạnh mẽ thì con đã trong cái thời gian đó thì con đã thiền quan âm rất là nhiều thì một ngày con có thể là thiền từ 7 đến 8 tiếng quan âm và khi con thiền quan âm như vậy thì mấy năm nay rồi con luôn thấy có những cái ánh sáng con biết là ánh sáng thì ánh sáng rất là sáng và cứ dẫn cái đường âm thanh của con đi lên nhưng mà bản thân con là rất là an nhiên tự tại mà con rất thích là ngồi âm thanh okay. và trong cái mùa tháng 4 bây giờ là nó rất là nóng nhưng mà con lại khi mà con ngồi ấy, con trùm kín một cái sleeping bag ấy, với một cái khăn á nhưng mà con ngồi trong con cảm giác như một mình con ngồi trong một cái lâu đài vậy đó con không ảnh hưởng ai mà khi đó thì những cái giọt mồ hôi con chảy xuống thì là những cái con thấy mát lắm mát thì con mới cái mắt trí huệ con thì cho con biết là đó là những cái giọt mồ hôi như nó mang tất cả là những dòng ánh sáng thì con cứ ngồi suốt ở cái chỗ mà thiền ấy, rất là an nhiên tự tại thì con mọi người hỏi làm tại sao mà con có thể chịu được nóng nhưng mà thực ra trùng qua được cái nóng thì những cái giọt mồ hôi nó thành những cái ánh sáng làm cho mình rất là mát và lâu lâu thì thần gió cũng cho con một cơn gió vào mát nó vèo quá con thích tại vì khi con ngồi con nghe lời sư phụ về biết cảm ơn thần gió thần cây thần đất thì hầu như con cảm nhận được tất cả những vị thần đều là giúp trợ hỗ trợ con đến đây để con ngồi thiền lần nào con đến đây con cũng được ngồi thiền rất là thăng tiến. Yeah, đây là lần thứ ba con tới thì con cảm thấy rất an nhiên tự tại mà con cảm thấy hội nhập được ngay với cái từ trường tâm linh ở đây không có cái một cái từ trường xấu nào ảnh hưởng đến con nữa. Đâu, thì cũng có một cái chuyện như cái anh Trung đồng tu Trung Quốc này. Anh có nói thì hồi trước con cũng bị mở cái đó, con nhìn thấy nhiều cái tương lai, nhiều sự việc thì rất là đau khổ. Thì khi đó thì con có nghe sư phụ nói là khi mà sư phụ cũng phải chứng kiến rất cả cái đau khổ đấy thì sư phụ phải đóng lại sư phụ mới ngồi thiền được. Thì con nghe được cái câu đó thì con đã cầu sư phụ là cho con đóng lại cái đó để con ngồi thiền. Thì đến bây giờ thì hầu như là con phải cầu xin điều đó và đến bây giờ con đã
đóng được cái điều đó, con không muốn nhìn thấy cái gì đó, con chỉ muốn được nhìn về tâm linh thôi. Ừ. Còn những cái gì thấp kém con, về sự đau khổ con không muốn nhìn thấy nó. Đấy là tại vì cái quá khứ tương lai của mọi người con không muốn nhìn thấy. Con chỉ muốn duy nhất là Thượng Đế thôi. Thì đấy là con chỉ muốn, nếu mà ai có trường hợp như con thì ráng cầu nguyện bên trong để đóng lại cái cửa đấy, đừng thấy nhìn nữa. Nó không có cái gì là hạnh phúc cả. Thì mình muốn gì được nấy mà. Không muốn thì cứ để đó. Nhưng mà anh chàng này không có cái, you don't have earphones. 他是想告诉你他的经验了，跟你一样的，结果你就没有那个耳机了，就听不到了。等一下就什么那个中国人照顾告诉他。 Thanh tháng trời lộng, một đời thong dong, một đời thong dong.